Mae'r holl waith maen y tu ôl I chi, holl eglwys Abaty fawr Roger Bigod, wedi bod yma ers diwedd y 13th ganrif o leiaf. Ers y diddymiad, mae wedi bod heb do, ac mae'r adeilad wedi cael ei erydu a'i dadfeilio'n raddol. Felly, mae Tyndyrn wedi taro pwynt penodol. Mae'n drwm, wedi sefydlogi'n drwm, wedi warchod ar dechrau 18th ganrif, ond mae ganddo hanes o waith atgyweirio yn mynd yn ôl i'r 19th ganrif yn ôl pob tebyg o dan digaid Beaufort. Mae'r ymwiriadau cynnar mwyaf gan swyddfeydd cynnar y wladwriaeth, swyddfa'r coedwigoedd, swyddfa gwaith, y weinyddiaeth gwaith, cyn cadw, yn hanner cyntaf yr 20th ganrif, welodd bethau wirioneddol uchelgeisiol yn cael ei wneud. Y broblem rydyn ni'n hynwebu ar y safle nawr yw bod gennym fforter yma sy'n fwy galed na'r tywydfaen meddal mae'r waliau'n cael ei hadeiladu ohono. Felly, pan fydd y pennau wal yn mynd yn ansefydlog, mae'r dŵr yn gweithio I ffordd I lawr drwy'r waliau. Mae'n rhaid iddo fynd allan yn rhywle, ond oherwydd na all fynd allan drwy'r cymylau yn y maen a craciau rhwng y cerrig, mae'n dod allan drwy wynebau'r cerrig. Felly, rydych chi'n cael yr effaith laminaeddio hon fel croen nionyn. Dros y degawd diwethaf, rydym wedi sylwi ar gyflymu ynddo, a dyma'r reswm pan bod y pen hwn o'r eglwys bellach ar gau i'r cyhoedd dros dro diogelwch pawb. Gallwch weld y ffensys yma. Beth dydyn ni ddim eisiau, boed maent eich busewyn neu fy mhen, os yw cerrig yn glanio arnoch chi o uchder, rydych chi mewn llanast. Mae'r waliau tua 35 metr o uchder, hyd yn oed yn uwch yn y talcenni, a bydd yn gwneud tipyn o'r llanast o beth bynnag maen nhw'n glanio arno.